Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog yang kini, kito ka mancaliak baa lo bantuak parjalanan dari Simpang Canduang manuju ka Koto Baru. Baa lo bantuak lo kini? Molah kito caliak basamo. Lai cukuik nangko juo lah. Untuak nan di Rantau Gai, buliah nak lapeh lo taragak. Kini, bia nak sanang ati, mari kito caliak video ko sampai sudah. bajalan banyak nan tampak, tasingguang ka naiak, talantak ka turun. Salamo parjalanan, kok ado gai nan tak tasapo ko di ambo, dunsanak sadonyo, mohon diberi maaf. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan ka tibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.